No yuav sib ntaus tiag tiag na. Zaum no ua loj zuj zus tuaj. Sawv daws. Nyuj noj nplej tas npaum no. Wb tuaj nrog nkawd xauj thiab lauj. Nyuj noj nplej tas npaum li no lauj. Seb lauj. Tsis them mas tsis tau li ntag, tsis them na. Qhov no vim yog koj ciaj no kuv nplej na. Lawv tias kom wb txav deb zog tsam lawv ua wb maiv ya thiab no. Tsis them tsis tau li no, qhov yeej yuav li na. Rau qhov tias noj na, yog tsis noj ces yeej tsis qhab koj li thiab os, tab sis mas noj. No mas seb yuav ua cas lauj. Wb mus hais los nkawd yeej tsis cwj li thiab ntag lauj. Lawv muab lawv, kuv muab kuv, lawv mas lawv, kuv tsis yog lawv os. Maj mam tham thiab ob tug, maj mam tham thiab. Lawv tias kom txhob thaij no lauj. Seb lauj. Them mas tsis tau li. Noj tag ntau heev los zaum no zaum ib mas zam, zaum ob mas tsis zam li lawm ntag. Noj tag ntau thiab, lawv tuaj yug no noj tag ntau kawg thiab. Saib nawb. Yeej tsis cwj li na, nkawd wb tseem thaij ntau nkawd ua wb maiv ya thiab no wb ntshai txav deb thiab xwb na. Txav deb os. Nyuj noj lawv nplej mas mob lawv siab thiab no lauj. Tus tswv nyuj ntawd los nws tsis cwj them nkaus thiab no. Seb dub no. Kuv kuj tsis them os, tab sis mas 200 mas them mas them xwb, yog tsis them mas tsis tau li no. Rau qhov tias noj ob peb zaug. Them loj zuj zus tuaj. Ob tug tod mas yog kwv tij xwb na. Seb nawb. Noj ob peb zaug, yog noj ib zaug noj ob peb zaug. 200 saib puas them xwb, yog tsis them mas tau li ntag. Them li ntag. Them na koj, Ntaus thiab, mus pab, mus pab, mus pab.